Тиигээд лэ Чагдурова Виктория Баликтоевна уригдана. Буряад Уласай национальна нэгэдэхи лицей-интернадай һурагша Виктория Баликтоевна. Байна гү? Зэ, саашань ябая тиигээд. Чиркунов Роман Андреевич. Артунов Чиркунов Роман Андреевич. Антонов Чиркунов Роман Андреевич, город Улан-Удэ. Муниципальное бюджетное дошкольное образовательное учреждение номер 38, «Малинка». Халуур ташая. Амар сайн, арад зон! Буряад орондо мэдээжэ, Будамшуу хурдан бодолтой, баатар шанга хүсэтэй, сэсэрлигынхээ хоёр дабхарта олонхон басагадуудые дуура зураһан пляшан түлөө жэлтэй, 6 наһатай Антонов Андрей архишье абархи. Роман хүбүүниие стихосборнигһаа «Баатарнуудай мүрысөөндэ» ерээд байна. Эй, ху-ху, посмотри на меня, шагнешь саанаашаа, шагнешь саанаашаа. Мега секрет тебе расскажу об одной девчонке крутой. Как-то в садике я был, девчонку красивую я полюбил. Длинные косы, расчётые глаза. Девчонка та бурятка была. Тэрэ бурятка так хороша. Дуура зураһан буряад галзаа. Русский она понимала, но со мной она играла. Я с ней так, я с ней сяк, с ней любовь никак не могу. Вот приветки прокричал, амар мэндэ услышал в ответ. Юун гээшэб, пойми теперь, как дела, барахло-то? Что за хлопок? Вот сама не поняла. Вот и пришлось мне потрудиться, за бурятский словарик садиться. Сайн байна, мэндэ, баяртай, би шамда уһа дуратай. Как-то так и все дела. Теперь полиглотом стал я. И скажу тебе по секрету, теперь среди наших бурятов я стану крутой батыр. Смотри на меня, учись у меня, и будешь таким же, как я. За, дахин халуунаар.